Lamsogo tinini o video o chwng tai kisa salainai khobor kaham, tongthokmani khobor, Tipra Motha khai tongnai warriors rokni bagwi tei joto bubagrano hamjagwi tongnai tribal hintheng, non tribal hintheng borokni bagwi bo Tipra Motha party no ECI, Election Commission of India, finally Monday o miyani salmari o recognize rikha je Tipra Motha party tabuk state political party wngwi thangkha hwnwi. Tangwi hinkhe chwng nugwi mano chwng Tipra Motha rok onekno kaham performance rikha thanai 2023 ni Bidhan Sabha election o borok 60 ta ni bisingo 42 ta bachawi 13 jon MLA kwplai wngmankha. Aboni yagulo saka Election Commission ni Secretary ECI Jadav Lahari bo saka Tipra Motha Party fulfill khlaikha je condition, terms and condition nangmani, aboni bagwi borokno chwng recognize rikha as the state party. Abono yagulo chini MLA Sir Animesh Debbarma Tipra Mothani wngwi bobo kaisa thankful message rikha. A jaga bo saka Tipra Motha party tabuk recognize wng thangkha state party. Aboni chini symbol bo tabuk fix wngwi thangkha anaros hwnwi. Tabuk phainai village council election tei ADC election ogo chini party kaisa recognize representative and respected party wngwi thangkha hwnwi.